Ani serai hingangke puila hingangke bini tahunai thui kom hingai hangjak sing doctor tlai thaka doctor tlai thamar pore doctor singno saka bini thui kom hingai hingke thui dadi hini rohjaka thui dangmani thaike hingke bino problem faikya singbo saimaya bagi rogo mohai rok ngan hingai moto bini moto bisi balogya tabuk singa jetlangui thangui narimani bisingo hingke 3-4 din haisiko gafruno bini omo haijeta kidney ni omo problem faikya ulo sing sengka saimaka duita thangjak nei du saitni sakata singo tabuk no rang busuk sab suba beke nong tabura tabuk sini takuk song suba faikya abo TSF ni borok ano suba faikya busuk suba faikya borok 20-22 omo thairok suba kana tin takungno tepia ang kongmana musungo jotono ani nukhungo mohai obostha mohai tongmano jotono kisa misa phai naiphailai naikhe saimano oboni bagui ang taku bukhuramo kobukjago Jano hambai sin takung midiano sang tini horni jarao sini rongmala bisi chollamni andaro phaima sapakya sini taku Surya Kumar Devarma sang koikdin age bino phaithamakya tei bini sajla sakchaya wngnai tabo phangorong khlaijak tabo basaimaya chawi maya tabo phatar trangno belai khe jungjal bejal khlai tongo hani bagui bongno tabono keb phano chubachu kaisa phano phani kwrwi nukhungni borok to rwkha to parni borok kisa misa rwma abo kintu kathi wngya phatar trang phungnani khe porano rang nangui thango borok bo chakiri buya bakiri buya buini rok raisa jamani kintu o jora rogo kisisa neta kotor hwnai rok kisisa bongni gana phai basa phai nangkha chong TSF je mansak bono chubai tongo kintu ba chuba phano o sabai kathi wngla hwnwi chong asa khaio phaini salo jara kotor kotor nungmai sinai norog kisa bongno chubadi tamoni hingke tibrasa jodi chubai maya hingke sini tabuk je chwrai bini thinangno chong basi narwkmaya hingke sini tibrasano thinangno bo chong basi narwknani sombobya sini thinangni je chati borok tabuk basiya hingke sini thinang bai khe basinai ba chong tibrasa bai khe saka o kanai bike chen thio drugs chai thio tab sori haimaya rang kwrwing ma thuisina haida omoni phano chong jodi narwkna malaya hingke bai khe chong sini bobisotno sini tibrasano kuchugo tisanai kok bai simi salaimani wngya sini tibrasano tisanai hingye bwskango phaibo gana basa phainango omo hini kok kwjaknai je bongni gana joto lukurok keso phano party khlai tongdi party that's not big matter party kotor kokya party no torjaiwi kisa jaat no torjakdi sini jaat tongkha chwng sini jaat tongkha chwng party khaini bobisoto haini bagui jotono kobogo TSF pokho theke Biswakar division torokh theke norogo bongni family gana basamani tang himlai tabuk onekta borok chugya jorao bong bwsa thongmani khlaijak bagui bong bwkha kabjak tabubo haini bagui bong bwsa thakbo deraisa swkang jotono bong gana phai basa phaikhe bongni bwsano tosia chwng kaham khe kwthang khe nungmani bagui jotono gana asuk phaibai basa phai hambai jotono TSF bokak theke chongno kwbangma luk chubaha chong chubachu thamma jagao bongno bo ang hambai yapharo tang hingke bongni hamjakma baino tini kwbangma lukurok chwngno rang rwkha prai 10 taka 20 taka khe rwmangno 20,000 hai rang chini kakha tei asuk bai tongnani kokya karon flight bara chwngya 20,000 rok kintu bo chwng bongni gana sob somoi tongnai borok jephru nango chwng call khaitung chwng tosia phaipinai tei himlai TSF waisa naikhaikeno aboi paithakya TSF khe jophor phano waisa wngya khe waini nainai waini wngya khe waitham phano naio chini wngkha mono sini uansukmung tei hingke chwrai ni bumung wngkha Rahul Devarma bini baba wngkha Surya Kumar Devarma kami Rongmala bisi।